Pnawn da pawb a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar hanes Safon Uwch uned 3 ac yn cael ei gyflwyno gan Miss Rita Bevan o Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Edyn yn Caerdydd. Bydd y sesiwn yn para tua 3 chwarter awr. Ac os oes gennych unrhyw gwestiwn yn ystod y sesiwn, plis defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb ac fe wnawn ni ein gorau I ateb eich cwestiwn mor cynt a phosib. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio a bydd y recordiad yn cael ei uwchlwytho I wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, Miss Bevan, draw atoch chi. Helo, diolch yn fawr iawn am ymuno heno. Felly, fel esoniwyd, ni'n mynd I fod yn canolbwyntio ar uned 3. Okay? A ni'n mynd I fod yn canolbwyntio ar y technegau arholiad, achos I ni fel athrawon yn teimlo, yn amlwg fellwch chi I adolygu yn hollol annibynnol, ond mae angen I rhai ohonych chi, wel ni gyd oll angen I mireinio ar ein technegau arholiad ni. Felly, beth ydy pwrpas y sesiynau adolygu? Okay. Wel, yn gyntaf adalw, mae bron yn chwefror, ni wastad yn argymell i'n disgyblion ni tua adeg chwefror, dyma yr adeg perffaith I ddechrau adolygu, ond mae eisiau adalw yr holl wybodaeth I chi wedi bod yn dysgu ers mis Medi. Okay. Broses adalw wedi cadw fe yn ffres yn eich meddwl chi tro o tro, sesiynau byr adolygu, nid adolygu dwys jyst cyn yr arholiad, ond adolygu dros gyfnod hir o amser. Wedyn techneg arholiad I fi fel athrawes, dyma ydy y peth pwysig, okay? Felly chi fod y hynysydd orau yn y byd, ond os na bych chi'n ymwybodol ac yn deall y techneg arholiad, does dim modd I chi cael mynediad i'r bandiau uwch. Felly deall y meini prawf llwyddiant, gallu adnabod prif elfennau'r cwestiwn arholiad, ac wedyn wrth gwrs ymarfer. Okay? Yn uned 3, mae traethodau yn 3 chwarter awr. Mae yna 2 fath o ymarfer fellwch chi wneud, fellwch chi ymarfer y traethodau eu hunain. Ond fe hefyd allwch chi ymarfer a adalw a profi chi gyda'r cynlluniau traethawd, dylse bod chi'n annibynnol I lunio y cynlluniau traethawd yma ar gyfer y cwestiynau posib. Felly, y peth pwysig, techneg arholiad ydy adnabod y cysyniad allweddol. Gai, ni yn fwy, mae'n fwy o ffocws ar wybodaeth a cofio'r ffeithiau ac yn y blaen. Gyda sesiynau adolygu a gyda sesiynau lefel A, mae'n ffocws ar y sgiliau a'ch gallu chi. Mae'n dipyn o naid mewn gwirionedd rhwng tygau a lefel A. A'r naid yma ydy y gallu I adnabod y cysyniad allweddol a wir deall hwnna, roi hwnna'n sylfaen i'ch holl dreithawd chi. Felly adnabod yr arwyddocad, arwyddocaol, pwysig dylanwadol, falle llwyddiannus, chwyldroadol, dyma'r fath o eiriau fydd yn eich cwestiwn yr arholiad chi. A mae angen bod chi'n adnabod hwnna a wir deall hwnna. Pwysau mesur, dadansoddi a gwerthuso. Dyn ni ddim yma ym mlwyddyn 20 I ddisgrifio, dyn ni ddim yma I rhiadru llwythi o ffeithiau. Mae rhaid I chi sicrhau taw. Amcan asesu un yn unig yw uned 3, a mae hwnna yn canolbwyntio yn llwyr ar dadansoddi, gwerthuso a llunio barn mewn ffordd academaidd a rhoi rhesymeg yna tu ôl i'r barn. Felly, beth yn amlwg ni angen ceisio sicrhau bod ni yn gweithio tuag at hyn. Mae cybac yn gofyn I ni arddangos a threfnu gwybodaeth yn hanesyddol, gywir a perthnasol. Okay? Yn syniad bod chi'n gallu llunio traethawd safonol. Erbyn hyn, wrth gwrs, dylse bod hwnna yn rhywbeth eitha naturiol I chi ym mlwyddyn 20. Does dim lot o wahaniaeth yn beth ni'n gofyn I chi yn uned 3 a beth bysach chi wedi wneud yn uned 1 ym mlwyddyn 12. Canolbwyntio benodol ar drafod y cysyniadau llweddol yn y cwestiwn ysodwyd a sicrhau taw hwnna yw sylfaen y ateb, so fyddwn ni'n edrych ar hynny fwy y sesiwn yma. Cynnig trafodaeth dilys a chlytbwys yn cydberthnasau rhwng nodweddion a phriodleddau allweddol. Cynnwys dydleon ategol penodol sy'n arwain at farn cyson ac integredig a brofwyn. A mae hwnna'n ffordd eitha ffansi o dweud, dyn ni ddim eisiau chi ddechrau'ch traethawd o dweud, deddfa niwtraliaeth oedd wedi cael yr dylanwad mwyaf ar bolisi tramor yn America ac wedyn erbyn y casg bod chi'n gweud, wel, o'n I wedi dweud o deddfa niwtraliaeth o dde.
ond nawr barn a'ch safbwynt chi yn ystod y traethawd. Cofiwch, chi'n gweld falle bod cyfres o baragraffau, ond eisiau symud i ffwrdd o hwnna a gweld e fel un ateb llawn fel petai, a bod chi ddim yn newid eich meddwl chi yn ystod y traethawd. Mae ateb sy'n darllen y cawd ac wedi trefnu'n dda gyda lefel uchel o gwirdeb o ran defnydd sillafu, atalnodi a gramadeg ac yn dangos iaith strwythur priodol. Fe hynny yw eto y sgiliau traethawd, y sgiliau gramadegol yma, bod chi'n llwyr ymwybodol o'r geiriau allweddol, bod rhain yn cael eu sillafu yn gywir, a fi'n credu dan y modd arholiad, mae rhai ohonych chi'n braidd a anghofio falle y pethau sylfaenol yma. Trwy ymarfer a adolygu ac adalw, dyna sut mae hwnna'n troi mewn i rhywbeth naturiol, lle pan fyddwch chi yn teimlo dan straen, mae dal modd i chi i sillafu a cofio'r geirfa allweddol yn eitha naturiol. So mae yna enghreifftiau fan hyn, mae yna enghraifft fan hyn, i ba raddau rydych chi'n cytuno mae polisi ymynesaeth i raddau helaeth y polisi tramor yr UDA yn ystod y cyfnod rhwng 1919 ac 1941. So cwestiwn adran A yw hwn. Fel i ni'n gwybod y cwestiwn adran A yw hwn, wel wrth gwrs mae'n gyfnod byr o amser. So meddyliwch yn gyflym, na roi chydig o funudau chi sydd yma yn fyw, pa fath o bethau gallwch chi drafod ynglyn â'r cwestiwn yma. So ymynesiaeth, polisi ymynesiaeth, I ba helaeth mae hwnna arwain y polisi tramor. So polisi tramor ydy'r perthynas yr UDA gyda gweddill y byd, a I ba raddau y polisi ynesiaeth neu ymynesiaeth yn arwain ac yn strwythur yn sylfaen I benderfyniadau yr UDA. Gobeithio bod chi'n cael bach amser I feddwl, mae croeso chi ysgrifennu nodiadau. So, petawn ni mynd ati I daclo cyflwyniadau, mae dysgwyr yn arddangos eu gwaith, eu holl gwaith adolygu nhw, a maen nhw'n sgwennu cyflwyniadau hirfau. Wrth gwrs, mae eisiau sgwennu cyflwyniad llwyddiannus a cyflwyniad soffistigedig, ond mae'n rhaid cofio, dim ond hyn a hyn o farciau, prin iawn i'r farciau sy'n gallu mynd at y cyflwyniad. So ni eisiau i'r cyflwyniad, eisiau dangos falle cwpl o frawddegau I ddweud beth yw'r cysyniad allweddol. Os ni'n edrych ar falle band 4, band 4 sy'n gallu bod yn eitha mecanyddol, ond mae'n dan sylfaen da o'n arfer hyn, mae'n sefyllfa da I ni am y cyd-destun hanesyddol, beth oedd yn digwydd, beth oedd wedi digwydd cyn 1919, beth oedd pam oedd yna dwf yn ymynesiaeth ac yn y blaen. Wedyn, yr cyngor gyda ni o cybac fel athrawon yn ddiweddar iawn, maen nhw eisiau I chi I ddweud beth ych chi'n meddwl ydy y brif peth oedd arwain y polisi tramor. Neu beth oedd y polisi tramor. Maen nhw eisiau eich ateb chi yn y cyflwyniad. Fes ni'n wastad yn dweud bod hwnna'n arfer da, ond maen nhw wedi gweud yn glir iawn bod nhw eisiau gweld hwnna yn y cyflwyniad. Wedyn, wrth gwrs, mae angen chi I daclo mater dan sylw. Nawr, mater dan sylw yn y cwestiwn yma ydy'r polisi ymynesiaeth. Mae angen chi ddangos eich dealltwriaeth chi o'r polisi ymynesiaeth, dangos ei effaithau, I ba raddau oedd hwnna'n effeithio ar y polisi tramor, ac yn y blaen. Mae eisiau chi feddwl am hwn yn dymor byr ac yn hir dymor, so yn tymor byr, oedd arwain at polisïau oedd wedi cael ei basio, ond yn hir dymor, wrth gwrs, gyda'r rhyfeloedd byd, oedd ddim modd parhau gyda'r polisi yma, yn enwedig yn y 30au pan ni'n gweld y deddfau niwtraliaeth. Wedyn, mae angen I chi ddod mewn a'r ffactorau eraill gallai wedi effeithio ar y polisi tramor. Nawr, eto, I fynd nôl i'r syniad yma bod paragraffau ar wahân, dyna beth ni eisiau symud I ffwrdd ohoni, yn enwedig ym mlwyddyn 2010. Ni wir eisiau symud I ffwrdd o fod yn fecanyddol. Felly mae angen ni pwyso a mesur yn erbyn y polisi ymynesiaeth. Yn aml iawn unwaith eto, ni'n gweld traethodau hollol ffantastig, lle maen nhw'n sôn am y polisi ymynesiaeth yn y paragraff, yn yr ail paragraff, ac wedyn yn y casgliad. Dylse bod chi'n pwyso a mesur, pwyso yn erbyn y polisi ymynesiaeth a mesur effaith neu raddau helaeth ac yn y blaen yn erbyn y polisi ymynesiaeth trwy gydol y traethawd. Nawr, rhywbeth I ni'n neud yn aml iawn ym mrwydr yn ein gwersi hanes ni ydy'r defnydd o uwcholeuwyr. Ewch ati gyda un uwcholeuedd I
uwcholeuo y cysyniad allweddol a sicrhau bod chi yn cyfeirio at y cysyniad allweddol trwy gydol y traethawd. Does dim angen I chi ddefnyddio'r gair dylanwad neu effaith, felly chi ymrywio ar hynny, iawn yn swnio'n lot yn llai fecanyddol, ond mae hefyd angen I chi sicrhau eich bod chi yn trafod y mater dan sylw trwy gydol y traethawd. Pwyso a mesur. Fi ddim eisiau gweld jyst yn yr ail baragraff ac yn y paragraff ola. Mae'r arfer o mynd ati uwcholeuo yn arfer rili da mwyn gweld a dechrau dod mewn I chi bron yn hyfforddi chi na'n sut I ateb y cwestiwn yma a hyfforddi chi na'n I gofio I bwyso a mesur yn erbyn y mater dan sylw. Mae disgyblion fi'n bendant yn meddwl bod fi ymlaen am y pwyso a mesur yma a mae'n holl bwysig, mae'n wir yn holl bwysig I gael mynediad at y bandiau uwch. Felly, cysyniad allweddol. Nawr, mae cysyniad allweddol yn gallu ymddangos fel un o'r cwestiwn geiriau yma, pwysigrwydd, newid, effaith, trobwynt, chwyl drwyadol, tymor byr, tymor hir ac yn y blaen, canlyniadau sylweddol, carreg filltir ac yn y blaen. A dyna ydy sylfaen eich traethawd chi. Unwaith eto, ty gael lot fwy o ffocws ar y cynnwys yn lefel am o disgwyl I chi allu I ddatblygu eich sgiliau chi. Felly, mae yna gwestiynau fan hyn, a beth ni'n licio I chi wneud, hyd yn oed os chi ddim yn astudio canrif yr Americanwyr, ond hyd yn oed os chi ddim, mae bron yn fwy o sgil I allu adnabod hyn mewn pynciau eraill. So, yna ychydig funudau ar darn o bapur, ewch ati adnabod y cysyniadau allweddol ym mhob un o'r cwestiynau yma. Felly, cwestiwn 1, I ba raddau bu polisi yr UDA tuag at gomunyddiaeth yn Asia yn ystod cyfnod 1949 I 1975 yn fethiant cyson? Penderfyniadau'r goruchaf o dylanwad pwysigaf ar ddatblygiadau hawliau sifil I Afro-Americaniaid yn ystod y cyfnod 1890 a 1990. Mae'r ein oll yn gyn gwestiynau. I ba raddau ydych chi'n cytuno by'r degawd rhwng 1929 ac 1939 yn gyfnod o ddioddef llwyr I bobl Cymru? I ba raddau gwnaeth diwygiadau'r Llywodraeth Rhyddfrydol lwyddo I leddfu'r broblem yn ymwneud â thlodi yn ystod y cyfnod rhwng 1956 ac 1914? Ac I ba raddau y cafod bywyd cymdeithasol, economaidd yr Almaenwyr I draws newid rhwng 1871 ac 1989? Ewch ati ar darn o bapur, ar y post-it bach I adnabod y cysyniadau allweddol a rhoi ychydig o funudau I chi I gyflawni'r dasg yna. So chi ddim wedi llwyddo I orffen pob un, falle gwasgwch saib, so bod amser gyda chi gyflawni. Ond dyma ydy'r atebion. So I ba raddau y bu polisi'r UDA tuag at gomunyddiaeth yn Asia yn ystod y cyfnod rhwng 1949 a 1975 yn fethiant cyson. Trwy gydol y traethawd chi'n sôn am fethiannau'r UDA. Nawr, os mae'n gofyn am llwyddiant neu methiant, plis peidiwch anwybyddu y llwyddiannau. Fe allwch chi sôn am llwyddiannau yn yr cwestiwn yma, yn yr un modd, os mae'n y gwestiwn yn sôn am ei llwyddiant mwyaf nhw, neu llwyddiant cyson ac yn y blaen, mae croeso chi sôn am fethiannau. Does dim rhaid I chi fod yn holl yn negyddol neu yn holl o bositif yn seiliedig ar methiant neu llwyddiant. Rhif 2, penderfyniadau'r goruchaf oedd y dylanwad pwysigaf, a gall hwnna yn amlwg bod dylanwadau tymor byr a hir dymor. Ar ddatblygiadau hawliau sifil I Afro-Americaniaid yn ystod y cyfnod 1890 a 1990 yn amlwg mae'n gwestiwn achos mae'n gyfnod hir o amser. I ba raddau rydych chi'n cytuno by'r degawd rhwng 1929 ac 1939 yn gyfnod o ddioddef llwyr I bobl Cymru? So chi'n sôn am y dioddefaint a maint y dioddefaint, mae hwn yn gweud yn dioddef llwyr, y maint y dioddau ar bobl I Gymru. I ba raddau gwnaeth y diwygiadau'r Llywodraeth Rhyddfrydol lwyddo I leddfu'r broblem yn ymwneud â thlodi yn ystod y cyfnod rhwng 1956 a 1914? So llwyddiannau nhw fyna. I ba raddau cafod bywyd cymdeithasol ac economaidd yr Almaenwyr I draws newid rhwng 1871 a 1890. So maint y traws newid. Tymor hir dymor, ar bwy.
grŵp bach o bobl, y rhan helaeth o bobl, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Okay? So mae'n rili angen i chi i geisio fynd tu hwnt i'r cwestiwn, a ddim edrych yn y fe'n hollol sylfaenol gweud, o ie, mae pawb llwyddo neu mae popeth llwyddo. Mae angen i chi edrych, wel, yn enwedig gyda'r enghraifft Americanwyr Affricanaidd. Okay? Yn amlwg, gath y dylanwadau yma pwysig yma i wneud yn helaethu'r de, ynddo? Okay? So mae'n bwysig bod chi'n adnabod hynny. Okay? Mae'n bwysig bod chi'n adnabod bod y taleithau'n wahanol, felly grwpiau ifanc o bobl oedd yn effeithio ac yn y blaen ac yn y blaen. Bod chi'n ystyried y grwpiau gwahanol. Fi'n gwybod bod hwn yn her, mae 3/4 awr gyda chi gyflawni'r ateb yma, ond mae'n bwysig bod chi'n ystyried hyn yn eich amser paratoi chi a'ch cynlluniau treithardd chi ac yn y blaen. Felly, un ffordd i ni yn mynd ati ymro edern i adalu yn gyson, mae hwn yn rhywbeth ni'n gwneud yn eitha cyson yn y gwersi, ydy ceisio adnabod cysylltiadau gyda rhywbeth. So mae hwn yn enghraifft tu hwnt i, o'n i'n meddwl wneud rhywbeth, byddwch chi gyd yn ymwybodol ohoni ym mlwyddyn 8. Beth oedd cysylltiad Harri'r Seithfed gyda'r boned? Ac wedyn bod chi'n mynd ati sgwini, wel, cysylltiad Harri'r Seithfed gyda'r boned, oedd yn gyndyn i o brwy'r boned, fe nath o brwy o pobl wedi dangos ffyddlondeb yn hir dymor, fe llas Iwdar ac yn y blaen, ac mynd ati i adalu eich ffeithiau chi. Ond trwy sicrhau y gair cysylltiad, chi'n dechrau adnabod y patrymau yma. Un peth sy'n digwydd yn aml iawn yn gwersi lefel A gyda ni yw yr cwynion cyson, o, mae gymaint yn ni i adolygu, mae hwn dros 100 mlynedd, mae gymaint o ffeithio, mae mor drwm. Ac ydy mae hwn yn wir i raddau, ond rhaid chi cofio, uned thematig ydy hyn. Mae'n bwysig adnabod y patrymau, y cysylltiadau, a'r themau sy'n llifo, ac yn enwedig yn adran B, mae'n disgwyl i chi sôn am 100 mlynedd mewn 3/4 awr, mae hwnna'n dipyn o her. Byddwch chi'n methu sôn am bob un degawd neu bob un unigolyn oedd ynghlwm gyda y frwydr dros hawl sefyll i Americanwyr Affricanaidd. Mae rhaid i chi edrych ar pethau thematig a edrych ar pethau y patrymau yma'r cysylltiadau yma sy'n bodoli. Beth oedd cysylltiad Harri'r Seithfed gyda economi'r wlad? Felly chi ddweud bod wedi blaenoriaethu economi'r wlad, yn enwedig pan ddaeth bygythiadau o Margaret o Bwrgwyn ac yn y blaen. Ac yn y blaen, chi'n mynd ati, gallwch chi wneud hwn fel parau, gallwch chi wneud hwn tip arall i chi i wella eich cyfnod adolygu chi ydy adolygu'n fwy effeithlon. So eto, highlight y lliw gwahanol a peniau lliw gwahanol yn help mawr. Faint o rein i chi'n gallu ateb o'ch cof, a wedyn faint sy'n angen i chi wirio. Felly mewn lliw arall, bod chi'n nodi'r rhain sy'n chi angen i chi wirio yn eich unedau chi. Mae hwn yn helpu chi wedyn pan ddaw'r cyfle i adolygu eich bod chi yn mynd ati i adolygu'n effeithlon a bod chi ddim yn ail-adolygu pethau chi yn gwybod bod chi yn gwybod. Okay, so falle bod chi'n meddwl, pwy oedd Elizabeth o York? Sa'n siŵr edrych yn eich unedau chi. Mawr o beth o beth chi yn gwybod pwy oedd Elizabeth o York. Yn enwedig o flwyddyn diwetha. Ond byddwch chi'n edrych o mewn lliw gwahanol i sgwennu, wel oedd hi nhw briodi blwyddyn yn ddiweddarach ac yn y blaen ac yn y blaen. Wedyn, pan ddaw'r cyfnod adolygu, byddwch chi'n gweud, o iawn, ni'n cweit yn cofio pwy oedd Elizabeth o York, neu ddechrau gyda Elizabeth o York o ran fy adolygu. Nawr, fe gewch chi gopi o'r cyflwyniad yma, a mae modd i chi file make a copy a bod chi'n mynd ati i addasu fe. Beth oedd cysylltiad Americanwyr Affricanaidd gyda ac yn y blaen. Beth oedd cysylltiad yr UDA, felly gyda gwledydd gwahanol, beth oedd hwnna'n un da. Bydde gyda chi Vietnam, yr Almaen, gwledydd America Ladin ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly byddwch chi'n gallu mynd ati wedyn i brofi eich hunain. Ond mae'r broses o creu'r adnoddau yma hefyd yn helpu chi i adolygu. Felly, pam adalu? Pam adolygu? Pam adalu? Almost all information stored in short-term memory that is not rehearsed is lost within 18 and 30 seconds. Okay? Dyna ydy pwrpas adalu, ac adalu'n gyson. Mae eisiau ni i hyfforddi'n hunain i gofio'r ffeithiau yma. Mae adalu hefyd, ychydig o wahanol i adolygu, okay? Adalu i'r syniad cyson yma o ail ymweld a y wybodaeth. Chi yn gallu cofio pethau'n fwy hir dymor, a chi moyn i pethau fod yn naturiol. Chi ddim moyn bod yn rholiad a meddwl, o, ym mha flwyddyn oedd y deddf hawl i sefyll wedi cael ei pasio, dyfa'r 50au neu'r 60au. Chi moyn gallu gweud, o ie, 1964, yn hawdd iawn. Deddf hawl i pleidleisio, 1965. Achos bod chi wedi adalu fe, bod chi wedi ail ymweld fe gymaint o weithiau, mae'n rhywbeth yn eitha naturiol ymlaen i'ch ymenydd chi yn barod i fynd yn yr holiad. Mae hefyd yn rhoi cyfle i chi ddwysau eich dealltwriaeth yn hytrach na cofio ffeithiau.
Okay? Ni ddim yma yn y byd i gofio ffeithiau, lle ni wastad gwirio ffeithiau ym mha flwyddyn oedd rhywbeth. Ni angen deall pa mae pethau wedi digwydd ac yn y blaen. Felly, eto, enghraifft arall o adnodd adolygu ac adalw effeithiol iawn ydy cymharu. Pwy oedd mwyaf arwydd y cael? Mae hwn yn dechneg rili da ar gyfer yr arholiad yma, achos eto ni'n symud i ffwrdd o ffeithiau a ni'n symud mwy ymlaen at y syniad yma o ystyried cysyniadau llwyddol. So, fe allwch chi roi pwy oedd mwyaf arwydd y cael, y goruchaf lys neu Martin Luther King. Does dim wir ateb anghywir, ond i bai bod chi'n gallu cyfiawnhau eich ateb i safon uchel, bod chi'n dadlau wyliau benda Martin Luther King pam. Cyhoeddusrwydd rhyngwladol, gallu ysbrydoli parch rhyngwladol, reithio, cydweithio gyda'r llywodraeth, hyd-draeth, be bynnag. Ond bod chi'n gallu mynd ati i gyfiawnhau resymau yna. Beth oedd mwyaf arwydd y cael, y goruchaf lys neu'r ail rhyfel byd? Fyddwch chi'n mynd ati i draddodi hynny, lle chi'n meddwl ail rhyfel byd, mae'r cyfnod cyntaf i bobl gweld bod ymhiliad yw hwn lle ffiniau America, lle chi'n dadlau bod cyfleoedd erbyn diwedd yr ail rhyfel byd i filwyr di ymladd, ac yn y blaen, a wedyn y blywydd pasio, deddf oedd o'n gwahaniaethu yn y fyddin ac yn y blaen. So, does dim rili ateb anghywir os mae Bob o Gerfyrddin yn dweud na goruchaf lys, a bod ni'n gallu cyfiawnhau atebion ni, gret. Ond dyma'r fath o bethau chi angen defnyddio er mwyn adolygu. Fi'n credu chi wedi siŵr o fod defnyddio lot fawr o mapiau meddwl ac yn y blaen a sgwennu nodiadau. Mae hynny'n gret, wrth gwrs mae angen i chi gofio'r wybodaeth. Ond mae adolygu fel hyn yn mynd i alluogi chi cael mynediad i'r bandiau uwch. A wedyn enghraifft arall, goruchaf lys a JFK, jyst fel enghraifft arall i chi. Wrth gwrs, os ych chi'n astudio topic arall, ac roes ych chi newid rhain, a bod chi jyst yn dewis 2 peth na ddigwydd, neu 2 digwyddiad, neu 2 unigolyn, ac wedyn bod chi'n mynd ati i feddwl beth yn mwyaf pwysig neu arwydd y cael. Eto, byswn ni yn annog chi pan ych chi'n mynd ati i gyfiawnhau eich ateb, falle gan ddefnyddio un lliw, bod chi yn nodi y pethau chi'n cofio'ch cof, a os oes angen i chi fynd nôl i'ch uned, eich bod chi'n mynd ati i ddefnyddio am yn lliw gwahanol neu uwcholeuo y ffeithiau chi wedi gorfod gwirio. Eto, galluogi chi i adalw yn effeithlon. Sgil arall i ni'n defnyddio o ran rili deall y techneg arholiad ydy rhywbeth fel hyn. Mae hwn yn edrych yn eitha syml, a'n esbonio yn y man sut i ni'n defnyddio fe yn ein gwersi ni. Ni'n mynd ati i feddwl am ddigwyddiad, so gallwch chi feddwl am cytundeb solt, fe gallwch chi feddwl am yr NAACP yn cael ei sefydlu, unrhyw beth o gwbl. Wedyn yn y bocs glas tywyll fan hyn, chi'n mynd ati i feddwl am y ffeithiau, chi'n ehangu ar hynny, chi'n sôn am y ffeithiau tymor byr, y pwysigrwydd tymor hir, unrhyw ffeithiau manylion ac yn y blaen. Ac wedyn chi'n mynd ati i blotio fe ar y graddfa yma. Nawr ni'n galw fe am rwyd, ni'n gweithio yn fy nisgybl ni graddio'r cysyniad allweddol. Yn dweud pa mor ddylanwadol, fi'n gofyn i fy nisgybl ni ystyried, ydy hwn yn ddylanwadol iawn, ydy gyda chydig o ddylanwad, ydy wedi dylanwadu ar America gyfan, neu ydy wedi dylanwadu ar ardal bach, neu grŵp o oedrannau penodol ac yn y blaen ac yn y blaen. Dyna ni'n galw graddio. Fi yn ymwybodol bod ysgolion eraill yn defnyddio mesur ac falle, neu termau gwahanol, yn y bôn yr un peth yw e. Chi'n rhoi'r graddfa. So mae enghraifft gen i fan hyn i chi, so deddf hawl sifil 1964. Honiad mwy manwl, gath ei pasio gan LBJ, yr oedd gawd pasio, gath arwain at y deddf hawliau pleidleisio yn 1.5 ac yn amlwg protest enwog iawn yn Selma, neu'r 2 protest enwog iawn yn Selma. O ble chi'n plotio fe ar yr graddfa yma? Nawr te, ateb eitha sylfaenol, bys jyst penderfynu, wel, mae un o bwysigrwydd mawr, full stop. Achos oedd yn gam ymlaen yn wleidyddol, tro cyntaf i'r Americanwyr Africanaidd fod yn llwyr hafal i bawb yn llygad gyfraith. Mae'n bwysig iawn. Ond mae rhaid i chi ystyried, falle bod yna beth pwysigrwydd i rhannau hon, fe'n bwysig iawn i grwpiau eraill, a dechrau plotio fe ar hynny. A dyna unwaith eto yn dechneg arholiad, neu mae'n dechneg adolygu, rili da i gael chi feddwl yn fwy dwys am y wybodaeth yma. Mae'n mwy yn canol, achos fe heb arwain at hawliau llwyr i Americanwyr Africanaidd, achos oedd rhaid iddyn nhw bati'r deddf hawliau
pleidleisio yn 1965. Okay? Oedd e heb arwain at hawliau cyfartal yn llwyr I Americanwyr Africanaidd, achos wrth gwrs oedd dal brwydro dros yr hawliau yna a bod yn cyfartal yn economaidd yn digwydd yn yr 80au. Okay, so ni allir ddadlau bod e'n holl bwysig achos hyn a hyn a hyn. A bod chi'n dangos i'r arholwr, ti'n meddwl be, fi ddim jyst yn meddwl yn ddi a gwyn mae fe'n bwysig iawn. Bod chi'n dangos mae'n layers, mae'n haenau gwahanol i'r pwysigrwydd yma. Enghraifft arall I chi fan hyn, Harry seithfed, okay, I polisïau economaidd pwysigrwydd economaidd, falle pwysigrwydd gwleidyddol ac yn y blaen. Mae'r rhain falle yn ymddangos yn rhai o'r unedau eraill, falle economaidd, gwleidyddol, cymdeithasol a chrefyddol. Falle bod rhain a bod yna beth pwysigrwydd economaidd, ond yn bwysig iawn yn gwleidyddol, ond ddim yn bwysig o gwbl yn chrefyddol, a bod chi'n ystyried y haenau hynny hefyd. Felly, yn gyffredinol ar gyfer y bandiau hyn, so ni'n anelu at band 6 wrth gwrs, ond bydd y dysgwyr orau yn cael mynediad neu'r mynediad I band 5. Yn gyffredinol ar gyfer y band hwn, bydd ymgeiswyr yn arddangos y trefnu gwybodaeth hanesyddol cywir, perthnasol a manwl. Felly, y manwl yna ydy, please bydwch peidio adolygu, achos wrth gwrs mae adolygu a cael effeithiau cadarn yna a rhoi resymau tu ôl i'ch dadl chi yn holl bwysig. Arddangos dealltwriaeth priodol wrth ddadansoddi a gwerthuso'r mater penodol, so dyna'r mater dan sylw. Ni eisiau gweld hwnna, chi'n arddangos bod chi'n gallu gwerthuso hwnna trwy gydol traethawd. Llunio barn cytbwys a sylwadau ategol dilys a priodol, a rhoi atebion sy'n dangos trefn strwythur sillafu, so dyna ydy'r techneg sgwennu'r holiad, ac ymarfer yn unig yw hwnna. I raddau, bydd eich athrawon chi yn dangos I chi, wrth gwrs, enghreifftiau o draethodau da, traethodau safonol, ond yn y bôn, ymarfer ac ymarfer bydd yn gwella eich sgiliau traethawd chi. Yn band 4, arddangos a threfnu gwybodaeth yn hanesyddol a pherthnasol, so mae'r manwl wedi diflannu fyna. Arddangos dadansoddiad a gwerthunes dilys o'r mater, cwestiwn a sodwyd. Okay. Llunio barn cytbwys a rhywfaint o sylwadau ategol dilys, a wedyn rhoi atebion o fyneger yn glir sy'n dangos y glirder a chydlyniant gan mwyaf a sillafu a thanodi a gramadeg priodol. Okay? Does dim mynediad gyda chi at band 4 os na eich bod chi yn gallu dangos bod chi wedi gwrthuso'r cysyniad allweddol trwy gydol y traethawd a pwyso a mesur yn erbyn y mater dan sylw. Os mae'n rif econyddol, o bosib gewch chi mynediad I waelod band 4, ond os na bod chi wir gyda'r ateb cyflawn, byswn ni'n dadlau bod ddim gyda chi mynediad I band 4 o gwbl. Os ydych chi ond yn sôn am y mater dan sylw a ddim dod mewn y ffactorau eraill, ond byddwch chi ddim yn cael mynediad I band 4. Okay, so mae'n bwysig iawn bod chi'n adnabod hynny. So dyw eich athrawon chi ddim yn bobl cas pan maen nhw ddim yn rhoi band 4 I chi, achos bod chi ond I sgwennu 2 neu 3 paragraff. Mae'n dweud yn glir yn y meini prawf llwydden, does dim mynediad gyda chi. Okay? Mae angen casgliad cryf arnoch chi. Yn edrych ar meini prawf llwydden, mae mwy o fanylder yn y sesiynau I ddod. Ond does dim mynediad gyda chi at band 4 os na bod gyda chi ateb cyflawn. Okay? So dyna pan mae angen I chi hefyd I reoli'ch amser chi. Felly bod yna un ddisgybl yn eich dosbarth chi yn gallu sgwennu tudalennau ar tudalennau ac yn gallu dod mewn y llwythio ffactorau a dod I gasglu mewn 3 chwarter. Gret. Okay? Falle bod ond modd I chi ddod mewn drwy 2 neu 3 ffactor arall, ond mae'n bwysig cyrraedd y casgliad. Chi ddim eisiau sgwennu hanner traethawd hynod o safonol, achos dyw hwnna ddim yn ateb cyflawn. Chi eisiau sgwennu traethawd cyflawn. Okay? So mae rhaid I chi adnabod beth yw'n ysgybl ni trans, mae rhaid chi adnabod faint chi'n gallu sgwennu mewn arholiad. A fi wir yn meddwl y disgybl sy'n gallu sgwennu mwyaf yw'r disgybl sy'n wedi adolygu, achos nhw ddim fyna'n meddwl o beth oedd y ffaith yma neu beth oedd y nodwedd yna ac yn y blaen. Mae mor ffres ni meddyliau nhw, maen nhw wedi adalu gobeithio ers mis Chwefror, a maen nhw'n teimlo'n rili hyderus yma mewn i'r arholiad. Nhw ddim yn cael y panics yna o wastraffu amser. Eto chi ddim eisiau gwastraffu amser ar eich cyflwyniad chi fel esboniwyd yn gyn. Felly,
Ond i jyst eisiau mynd nôl at cwbl o tips arall i ni'n defnyddio ym Mro Edern o ran adolygu ac adalw yn effeithiol. Okay? Ni moyn symud i ffwrdd o'r mapio meddwl yma, ni moyn symud. Yn bendant, os chi eisiau mapio meddwl i gofio beth ydy'r digwyddiadau, ond ni moyn camu lan fan hyn a adolygu yn effeithiol. So, un ffordd arall gallwch chi wneud hwn ydy tabl tebyg i hwn. Chi'n rhoi'r nodwedd, chi'n sgwennu un ffaith, ac wedyn chi'n defnyddio eich uned chi ehangu'r ffaith yna. Roedd wedi goruchaf lys, roedd y goruchaf lys yn allweddol oherwydd fe wnaeth yn gyfnogi achos Brown, Linda Brown ar NAACP. Yn hangu ar hynny, gellir dadlau mae penderfyniadau'r goruchaf lys oedd y dylanwad mwyaf oherwydd achos hanesyddol Brown, oedd uchafbwynt buddigolaethus ym mrwydr hir yr NAACP yn erbyn arwahanu hiliol y maes addysg gan wyrddroi dyfarniad ynghylch achos plethu. So chi wedi defnyddio eich nodiadau i ehangu ar y ffaith. Mae'r ffaith ehangu, gwmos yr un peth, mae'r ffaith yma, gwmos yr un peth o'r ffaith yma, ond chi wedi ehangu, chi wedi dwysau, chi wedi dangos fan hyn, manwl, manylder yn eich gwaith chi. Okay, effaith yr ail rhyfel byd, eto allwch chi ddweud bod milwyr wedi cael mynediad i wledydd fel Prydain a gweld bod yna ddim hiliaeth, ddim hiliaeth i'r raddau yn digwydd yn America yn bodoli. Falle sy'n ni'n gwirio fy uned, bys ni'n dweud, wel, yw'r ymgyrch ddwbl. Okay, iawn nhw'n ymladd hiliaeth adra, hiliaeth yn atiau, a bys chi gallu ehangu ar eich nodiadau chi fanna. Okay, MLK, yr un fath o syniad. So, na i adael hwn gyda chi am ryw funud. Okay, os ych chi yn astudio yr uned canrif yr Americanwyr, fellwch chi ddefnyddio hyn. Os ych chi yn astudio un o'r unedau eraill, fellwch chi fynd ati i gynllunio. So, triwch meddwl am themau eitha cyswllt bydd yn medoli. Okay, mae hwn yn arfer rili da adolygu ar gyfer eich trythodau adran bychu. Mae chi'n goffi camu ffwrdd o edrych ar unigolion penodol a fwy edrych ar themau. Ewch ati i nodi beth oedd y nodwedd, beth yw'r ail nodwedd, a wedyn y cysylltiad rhwngddyn nhw. So tebyg iawn i beth nathon ni gyda Harry'r Seithfed, gyda'r grid mawr, ond jyst ffordd gwahanol yn neud e. Beth yw'r cysylltiad llofruddiaeth MLK gyda araith MLK? Beth ydy cysylltiad Plessy Business Ferguson gyda Linda Brown? Beth ydy cysylltiad yr ymgyrch ddwbl gyda Grymdaeth Washington? Dyna roi rhyw chydig o funudau i chi mynd ati, naill ai greu yn eich hunain, iawn, neu fy ati at y prein. Mae'r rhan helaeth ohonoch chi yn astudio canrif yr Americanwyr, felly fi'n siŵr bod hwn o fydd i dipyn ohonoch chi. Okay, os chi heb gwblhau, wrth gwrs mae croeso chi wasgu saib pause, so bod chi'n gallu parhau i wneud hynny. Okay? Ond dyma'r fath o bethau ni yn annog i chi i wneud. Mae gen i enghreifftiau arall fan hyn o gwestiynau. Okay? Mae'r gwestiynau yma ar draws pob un uned sy'n gallu cael ei astudio yn uned 3. Felly, gan bod ni'n canolbwyntio ar y techneg arholiad, okay, yn y sesiwn hon, eto, fi eisiau chi adnabod y cysyniad allweddol a ceisio meddwl y tro yma sut ydych chi'n mynd ati i raddio y cysyniad allweddol. Okay? I ba raddau rydych chi'n cytuno bod Cymru wedi cael llywodraethu'n dda yn ystod y cyfnod rhwng 1240 a 1282. Okay? So, bant chi. Gwych. So, wnawn ni jyst wneud rhywun cyntaf, achos mae
mae'r amser yn diflannu. Okay? So i ba raddau rydych chi'n cytuno bod Cymru wedi cael ei llywodraethu'n dda yn ystod cyfnod rhwng 1240 a 1282. Felly fan hyn, y cysyniad allweddol ydy llwyddiant y llywodraethu. Okay? So fe allwch chi drafod, pan mae fi siarad am yr haenau gwahanol yma, mae angen chi i ystyried, mae Cymru yn wlad, ond pwy yng Nghymru, ble yng Nghymru, pa grwpiau bobl yng Nghymru, pwy oedd wedi elwa, falle pwy oedd wedi methu o'r penderfyniadau llywodraethu yma. A mae angen i chi ddangos eich haenau chi fan hyn. Okay? Os ych chi'n mynd ymlaen at falle mae cwestiwn 3 yn enghraifft da hwn. I ba raddau gellir dadlau mae cynllwynion i lyfryddio Elizabeth oedd prif achos y gwrthdaro rhwng Lloegr a'r pwerau Catholig yn ystod y cyfnod hwn, rhwng 1568 a 1603. So gyda hwn, iawn, achos y gwrthdaro, prif achos y gwrthdaro, dyna beth i chi yn ystyried fan hyn. Okay? So chi'n mynd ati, nawr, dyn ni ddim yn astudio hwn yn Mhrydain, ond dal byddwch chi'n gallu adnabod hwn mewn unedau gwahanol. So, cynllwynion i lyfryddio Elizabeth byddwch mater dan sylw chi. Dyna hyn chi angen pwyso mesur trwy gydol eich traethawd chi. Okay? So, yn y cyflwyniad byddwch chi'n rhoi chydig o gyd-destun hanesyddol am y heriau Elizabeth yn gwynebu pan nath i etifeddu'r goron, yr heriau falle crefyddol oedd hi'n gwynebu pan oedd hi'n etifeddu'r goron. Wedyn byddwch chi'n mynd ymlaen i ddweud, wel mae'n glir, heb os o'n i bai, ni eisiau symud i ffwrdd o mynegu barn falle mewn ffordd tygau aidd. Okay? Ni moyn i'r hwn mewn ffordd chydig o fwy soffistigedig. Ni ddim eisiau, yn fy marn ni eisiau bod hwn lot yn fwy soffistigedig, so ni eisiau, mae'n glir i ddweud, neu heb os o'n i bai, a bod chi'n cyfiawnhau eich ateb chi wedyn. Mae cynllwynion i lyfryddio Elizabeth oedd y prif achos y gwrthdaro. Okay? Wedyn, yn y paragraff cyntaf, byddwch chi'n mynd ati sôn am y mater dan sylw, sef y cynllwynion i lyfryddio Elizabeth. Okay? Chi'n dangos bod chi'n ymwybodol beth oedd yr achosion, okay? Beth oedd canlyniadau hyn, a'r bwy oedd yn effeithio ac yn y blaen. So'r haenau yma sy'n bwysig. Cofiwch cadw o fewn y cyfnod amser. Okay? Byddwch chi ddim yn colli marcio o reidrwydd os ydych chi'n sôn am rhywbeth sydd wedi digwydd yn 1540. Okay? Ond chi'n colli'r cyfle i ennill marciau, felly chi'n gwastraffu amser yn syml. Okay? A wedyn byddwch chi'n dod mewn i'r ffactorau eraill. A yr hyn o'n i'n trio ffocysu ar ddechrau y sesiwn yma oedd, chi ddim eisiau bod nhw yn baragraffau ar wahân. Okay? Chi ddim eisiau, chi ddim eisiau'r ffaith bod hi wedi pasio y deddf gorchafiaeth a jyst sôn am hynny. Okay? Mae hwnna'n rhy fecanyddol o lawer, a ni rili eisiau upscalio fel petai'n sgiliau ni yn mlwyddyn 20. Chi angen pwyso a mesur y deddf gorchafiaeth neu deddf ffurfiaeth yn erbyn y cynllwynion i ladd Elizabeth. Okay? Oedd hwn yn fwy o achos na hyn, neu oedd hwn yn un o brif achosion, ond ddim yn gymaint o achos y hyn, chi'n pwyso a mesur. Nid ar y llaw arall, chi ddim yn gwneud 2 ochr y ddadl fel falle nath chi'n gau. Okay? Mae'n gorfod bod lot yn fwy soffistigedig na hynny. Ac wedi chi meddwl am ffactor arall, chi eto'n pwyso a mesur yn erbyn y mater dan sylw. Okay? Ac unwaith eto os yn bosib, os na dwywaith, ac wedyn dod i casglu'r cryf. Nawr mae rhaid bod chi'n argyhoeddiadol yn eich traethawd chi. Okay? Chi bron angen meddwl, y meddylfryd sy'n angen arnoch chi ydy, fi angen i'r arholwr i gytuno gyda fi erbyn diwedd, erbyn bod yr arholwr yma'n darllen fy ngwaith i. Okay? So, os i fi'n darllen traethawd yn meddwl, o bosib, falle bod hwnna yn bwynt, fi eisiau darllen eich traethawd chi'n meddwl, bosib o'n i bai, dyma y brif reswm neu'r brif achos neu'r dylanwad mwyaf. Mae'n pwyso mesur erbyn hyn, yn hollol gywir yn hir dymor, a bod chi'n pwyso mesur yn erbyn hyn, a bod chi yn dod i gasgliad cryf. Okay? So chi ddim, fi'n gyndyn iawn i ddweud iaith berswad, fel bysych chi yn defnyddio falle eto yn tygau Cymraeg ac yn y blaen, ond dyna'r sylfaen hynny. Chi moyn bod yn argyhoeddiadol, mae'n dweud yn glir bod angen i chi bod yn argyhoeddiadol, a bod chi yn pwysleisio hynny, a bod chi'n pwyso mesur. Okay? Fe allwch chi feddwl bod rhywbeth yn achos pwysig, ond falle ddim o reidrwydd y brif achos. Dyna mae'r cwestiwn yn gofyn i chi i ystyried. Felly mae angen i chi bwyso mesur drwy gydol a dod i casglu'r cryf. Unwaith eto, a na i barhau i ddrilio hwn drosto, mae'n rhaid i chi ddod i gasgliad. Mae'n rhaid, neu ydych chi eisiau dod i gasgliad argyhoeddiedig a cryf
erbyn diwedd eich traethawd chi. Chi ddim eisiau bod mewn sefyllfa lle chi wedi sgwennu hanner traethawd hollol ffantastig, iawn, yn gwerthuso, yn cynnwys ffeithiau manwl ac yn y blaen, a bod chi ddim wedi dod i ail hanner a dod i gasgliad. Fe gewch chi ddim mynediad i bandiau 4 a 5 ac yn y blaen. So bod eich gwaith chi'n ffantastig, falle bod chi'n hanesydd o fri, fe gewch chi ddim mynediad i band 4 ac fydd eich gradd chi wedyn yn adlewyrchu hynny. So dyna ydy'r prif tips am heddi, ydy adnabod y cysyniad allweddol, a fi'n gobeithio mae hwn yn rhywbeth eitha naturiol i chi ers mynd ati i wneud hwn yn uned 1 ym mlwyddyn 12, achos yr un fath o sgiliau yw hi. Adnabod y cysyniad allweddol, wrth gwrs adnabod y cyfnod hanesyddol, falle bydd cybac yn ffein gyda chi a dweud yn ystod y rhyfel oer, falle fydden nhw yn mynd ati bod bach yn fwy cyfrwys a choi'r dyddiadau penodol i chi, a mae disgwyl i chi wybod, maen nhw'n sôn am y rhyfel oer fan hyn. Maen nhw ddim wedi gweud y geir y rhyfel oer, ond bendant, oedd hwnna ar ôl air rhyfel byd, oedd hwnna cyn rhyfel Afghanistan, so bendant yr rhyfel oer sy'n cael ei drafod fan hyn. So mae rai bod chi'n eitha, fi ddim eisiau chi fynd ati a dysgu cannoedd ar gannoedd o ddyddiadau, a mae rai bod chi'n adnabod dyddiadau cychwyn a gorffen y prif themau. Cyn y rhyfel byd cyntaf enghraifft. Falle nhw ofyn i chi am y polisi tramor rhwng 1890 a 1917 yn amlwg, achos nath America ymuno a'r rhyfel byd cyntaf yn hwyrach. A mae angen bod chi'n adnabod, fi ffili rili sôn am rôl America yn y rhyfel byd cyntaf o ran yr ymladd, achos mae'n sôn am 1917. So weithiau bydden nhw bach yn fwy cyfrwys, so mae angen bod yr ffeithiau a'r dyddiadau yma'n eitha bod nhw wedi cael ei adalw a adolygu yn eitha trylwy trwy gydol eich cyfnod chi o adolygu. Yr cysyniad allweddol, y cyfnod, cyrraedd y casgliad, mor bwysig er mwyn cael mynediad i band 4, ac wedyn wrth gwrs pwyso a mesur yn erbyn y mater dan sylw. Mae disgwyl i chi drafod y mater dan sylw trwy gydol y traethawd, achos dyna'r cwestiwn. Dy'r cwestiwn ddim yn gofyn i chi am dwedwch popeth am y rhyfel oer, mae'n gofyn i chi blocad Cuba neu ai rhyfel Vietnam oedd y brif trobwynt yn rhyfel dre. Hwna yw'r cwestiwn. Y mater dan sylw ydy'r cwestiwn. So os ydych chi ond yn sôn amdano fe yn paragraff, yn y cyflwyniad y paragraff cyntaf, casgliad, does gyda chi ddim ateb cyflawn, mae gyda chi gyfres o baragraffau, a dyna byd ni'n gorfod ym mlwyddyn 13 camu i ffwrdd ohoni.